Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm nrog rau tsoom muam yawm yij kwv tij kwv npawg txhua tus nyob deb nyob ze nrog rau tej phooj tej ywg ib txwm ua ke puag thaum me me los txog niaj hnub no tag nrho huv tib si dua. Nyob rau lub sij hawm no kuv ho npaj npaj tau ib txoj me dab neeg uas yog sib sib hlub tsis sib tau, mob mob siab thiab khib khib siab tag zog li. Yuav coj los mus piav rau saum huab saum cua los yog saum YouTube no tau peb tau mloog los lub caij lub nyoog kom hnub hmo tsis txhob ntev ntev thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws koj tus uas tab tom caum kuv mloog lub sij hawm tam sim no, es yog tias koj nyuam qhuav nkag los thawj thawj zaug xwb es koj ho tsis tau nyiam lub kod like thiab kod tib tam ntawd rau kuv, thov koj ho pab mus nyiam txhawm ua dej siab rau kuv kom ho muaj lub dag lub zog mus tshawb thiab mus nrhiav tej txoj dab neeg tu tu siab thiab tej txoj dab neeg uas los lom zem kawg yuav coj los mus piav rau peb mloog. Tshwj xeeb ib qho ntxiv, lub sij hawm thaum koj nyiam tag ntawd lawm, thaum kuv ua cov video tshiab tshiab kuv yuav tso tuaj mus thiaj li yuav tawm ncaj qha rau koj lub xov tooj. Tom qab ntawd koj thiaj li yuav yog thawj thawj tug uas tau mus saib thiab mus pom tus me phooj ywg. Nyob li txoj ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nyob rau sab qaum teb ntawm lub teb chaws Nplog, nws kuj xa tuaj thiab nws kuj tau hais li no hais tias kom kuv ho pab muab nws txoj me dab neeg piav coj los mus tso rau saum huab saum cua no seb ho puas yuav nrov mus txog rau nws tus me qub zoo swm nkauj. Dhau ntawd lawm coj los mus rau cov tub thiab ntxhais hluas uas txheej tam sim no tab tom yuav xaiv txij xaiv nkawm, kom lawv ho ua kev kawm thiab es lawv ho thiaj li tsis zoo li tus txiv ntxawm ntawm no. Tus txiv ntxawm no nws kuj hais li ntawd. Thiab nws kuj tseem hais ib qho ntxiv hais tias yog nyob rau lub sij hawm kuv piav no no ces kom kuv muab kuv tus txiv ntxawm ntawd piv xam hais tias yog kuv. Ho nyob li ntawm kuv txiv ntxawm no nws tus hluas nkauj no los kom muab piv xam hais tias yog kuv tus hluas nkauj, es thaum muab hais los mus lawm thiaj li yuav lom zem thiab zoo mloog. Yog li ntawd yuav thov coj thiab caw tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv tub npoj ntxhais hluas txhua leej txhua tus mus nrog kuv mloog nram paus kom mus ti pem ntsis seb kuv ho yuav muab hais tau tu siab thiab mob siab npaum li cas ne. Xyoo 2015 ntawd ces kuv twb muaj hnub nyoog yog 17 xyoo lawm. Ho ntawm kuv los kuj kawm ntawv nyob rau mos tsib uas yog hoob cuaj ntawd lawm thiab. Ho nyob li ntawm kuv tus hluas nkauj no los nws twb muaj hnub nyoog yog 14 xyoo lawm. Sij hawm ntawd los nws kuj kawm ntawv nyob rau mos ob thiab, tab sis los mus rau xyoo 2015 no ces kuv tus hluas nkauj no nws twb ho tsis kawm ntawv lawm. Ho nyob li ntawm kuv ces haj tseem niaj hnub mus kawm ntawv tag zog li. Tab sis los mus rau lub nyuag sij hawm ntawd yog lub sij hawm thaum ib hlis tag nrho yuav ntxeev mus rau ob hlis uas yog lub sij hawm sawv daws noj peb caug tag nrho ntawd xwb. Ces cov niam cov txiv uas yog nyob hauv lub zej zog hauv yim twg yog tias npaj tau teb ntxov ces lawv twb npaj mus luaj lawm. Nyob li ntawd kuv tus hluas nkauj no los no ces nws kuj ho muaj ib tug niam laus uas yog koom niam koom txiv los mus yuav txiv rau ntawm peb lub zos ntawd thiab. Ces nyob rau xyoo ntawd tus niam laus thiab txiv laus lawv los kuj npaj tau ib daim teb uas yog tab tom yuav mus luaj thiab. Tab sis los rau xyoo no no los no ces nkawd ho coj coj me nyuam thiab ces ua teb ces ib leeg zov me nyuam ces ib leeg luaj xwb ces yog ntev ntev mam li luaj tag. Nkawd thiaj tau xav hais tias yuav mus tos nkawd tus niam hluas uas yog kuv tus hluas nkauj no tuaj pab zov me nyuam, kom ob leeg luaj no ces tsis ntev xwb ces twb luaj tag lawm. Yog li ntawd nkawd thiaj tau mus tos nkawd tus niam hluas tuaj pab zov nkawd tus me nyuam lawm. Ho nyob li ntawm kuv ces haj tseem niaj hnub mus kawm ntawv tag zog xwb. Ces los rau as thiv ntawd lauj, nyob rau hnub vas nras ntawd ces kuv niam txawm hais li no rau kuv hais tias, Tub na, nyob rau ob hnub dhau los ntawd koj txiv twb mus nrhiav tau ib daim teb uas nyob pog tim lub roob tim sab nraud rau peb lawm. Ces hais qhia koj paub es hnub no peb twb yuav npaj txuas npaj taus nrog rau riam thiab lauj kaub, tais diav me ntsis me ntsis thiab txhuv noj lawm, es tag kis no ces peb twb yuav mus lawm. Es hais qhia koj rau koj tus muam neb, nyob rau as thiv no uas yog hnub vas xuv ntawd neb so ntawd thaum yuav tsaus ntuj ntawd, ces neb ho ev cov txhuv uas yog peb tseg rau neb ntawd tuaj es tuaj pab koj txiv thiab koj tij laug peb luaj nyob rau hnub vas xaum thiab vas thiv ntawd kom tag es peb sawv daws mam li ho los mus tsev na. Kuv niam txawm hais li ntawd rau kuv. Ces nyob rau hnub ntawd xwb kuv niam thiab kuv txiv nrog rau tij laug lawv twb mus teb nyob rau hnub ntawd lawm. Nyob li ntawm kuv tus muam wb ces haj tseem niaj hnub mus kawm ntawv tas zog li. Wb mus kawm ntawv los txog ntua rau hnub vas xuv uas yog Friday ntawd xwb. Ces nyob rau hnub ntawd yav sawv ntxov ces kuv tus muam wb twb los mus tu wb tej khoom uas yog npaj yuav mus tom teb ntawd xws li khaub ncaws hnav me ntsis thiab nrog rau cov txhuv noj uas yog kuv niam lawv tseg rau wb ntawd, muab tu tseg cia lawm, txhawm rau qhov mus kawm ntawv uas yog so ntawv thaum yuav tsaus ntuj ntawd los txog ces cia li los ev khoom es mus teb xwb. Yog tsis ua li ntawd ces nyob rau lub nyuag caij nyoog ntawd ces hnub luv luv kawg li, tsam yuav ho npaj tsis tas thiab ces ho tsaus ntuj lawm ces ho mus tsis txog tom teb thiab. Ces wb thiaj tau muab cov nyuag khoom ntawd tu cia tag. Nyob rau hnub ntawd wb txawm mus kawm ntawv uas yog peb so ntawv nyob rau hnub vas xuv uas tas lees ntawd uas yog yav hnub qaij ntawd xwb, wb los txog ces txawm los mus ev cov khoom ntawd, txawm mus tom teb nyob rau hmo ntawd lawm. Ces los rau hnub vas xaum ntawd peb tseem luaj teb ib hnub, los txog ntua rau hnub vas thiv, peb ho muaj ib tug txiv ntxawm thiab niam ntxawm lawv. Nyob rau lub sij hawm ntawd lawv los kuj ho tsis ua dab tsi thiab ces nyob rau hnub ntawd tus txiv ntxawm nrog rau txiv ntxawm tus poj niam uas yog peb tus niam ntxawm ntawd thiab nkawd tus tub lawv peb leeg txawm tuaj mus pab kuv txiv thiab kuv niam peb ua teb. Ces nyob rau hnub ntawd kuv txiv txawm hais li no rau kuv hais tias, Tub na, koj niam thiab koj tij laug peb twb ho tuaj luaj tau ob peb hnub lawm, ob hnub no los neb ho tuaj lawm thiab. Tsis tas li ntawd hnub no xwb los txiv ntxawm lawv kuj ho yuav tuaj lawm thiab. Lawv muaj peb leeg tuaj ntxiv peb tsib leeg ces peb twb yog yim leej lawm. Ces hnub no rau rau siab luaj ib hnub seb tag li cas na. Yog tias tag ntau lawm thiab ces peb yuav li no xwb, peb los kuj plaub tsib leeg xwb. Qaib npua nyuj twm tej los kuj coob coob thiab, yog tias ntau tshaj no ces peb twb ua tsis tau lawm. Yog li ntawd hnub no peb luaj ib hnub tsaus ntuj es tau li cas peb yuav li ntawd xwb, thiab txawm ho yuav tsaus ntuj peb mam li mus tsev los tsis ua li cas ne tub ne. Kuv txiv txawm hais li ntawd rau kuv. Nyob rau hnub ntawd peb txawm luaj los luaj ib hnub uas yog hnub twb yuav luag poob lawm. Ces kuv txiv mam li hais tias yuav li no lawm xwb, yog tseem ua ntxiv thiab ntau tshaj no ces peb twb ho ua tsis tag lawm, rau qhov peb los kuj neeg tsis coob thiab. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd peb mam li tso txuas thiab tso taus tseg pem luag teb, peb mam li ho los npaj khoom ua nram tsev teb no uas yog yuav los mus tsev ntawd. Ces lub sij hawm peb los txog tsev ntawd ces twb lig tsawv lawm, mam li los ua hmo noj tej tag. Lub sij hawm ntawd kuv twb ho yuav mus pw. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces txawm hnov ib pab niag tub hluas tham lus ntsuag qees tuaj. Ces tuaj txog ntawm peb tsev tseem khob khob qhov rooj thiab hu hu kuv lub npe. Kuv thiaj tau qhib qhov rooj mus saib ua cas yog kuv pab niag phooj ywg lawv kam muaj peb plaub leeg diam. Ces txawm muaj ib tug nws los hais rau kuv hais tias, Ua dab tsi lawm yawg, puas tau noj hmo tej thiab? Kuv thiaj txawm teb hais tias, Twb noj hmo tag uas yog twb npaj yuav mus pw lawm es hais dab tsi? Nws txawm hais rau kuv ntxiv hais tias, Yog tias tsis ua dab tsi no ces peb kuj taug kev mus nram lawv yim Hmoob nrad. Uas yog muaj ib tug me nyuam hluas nkauj tuaj txawm zos tuaj tuaj nyob rau nram lawv yim Hmoob nrad, es peb kuj mus nrog nws hais lus ua si thiab tso dag tso luag ib pliag mam li los pw. Nws txawm hais li ntawd rau kuv. Ces kuv thiaj li tau mus npaj hnav khaub ncaws ntev. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas tseem no no thiab ces thiaj mus hnav tau khaub ncaws. Tawm tuaj txog ces peb mam li pais. Tab sis ua li cas lub sij hawm peb mus txog ntawd ces twb ho muaj ib tug tub hluas uas yog nyob peb zos hauv tuaj mus nrog tus hluas nkauj ntawd nyob ua ntej lawm. Tab sis lub sij hawm thaum peb mus txog ntawd xwb no ces tus tub hluas ntawd nws txawm hais li no rau peb hais tias, nws los kuj tuaj ib pliag lawm thiab nws kuj tseem tshuav me ntsis hauj lwm tom tsev thiab. Yog li ntawd nws ho yuav los mus ua hauj lwm, ces kom peb mam li ho nrog hluas nkauj nyob ib me pliag no ces peb mam li ho lawv qab los mus tsev. Nws txawm hais li ntawd. Thaum ntawd nws thiaj tau taug kev los mus tsev lawm. Tab sis ntawm peb los no ces ho coob, peb kom muaj plaub tsib leeg diam. Ces yog li ntawd nkawd muaj ob leeg uas yog peb cov phooj ywg ntawd nkawd thiaj tau mus nrog tus hluas nkauj ntawd tham lawm. Ces peb coob coob ces nkawd mus ces peb thiaj, o, yog nkawd pais ces peb ho nyob ntawm qab sib tog ntawm no es peb kov xov tooj noj. Lub sij hawm ntawd mas lawv lub tsev ntawd ces lawv ua ib nyuag qho mus kaum tsev sab tod thiab ces tus hluas nkauj thiab rau ob tug phooj ywg lawv nyob rau sab tod. Ces peb ho kov xov tooj nram qab sib tog nram no. Kuj tsis paub tias yog ua li cas thiab nyob nyob ib nyuag pliag ces txawm muaj ib tug phooj ywg uas tus ntawd mas yog hnub nyoog ho siab zog nyob rau peb plaub leeg ntawd lawm, nws los txog ces nws txawm hais rau kuv tias kom mus tham hluas nkauj no ces nws txawm muab kuv tib thawb ntiag mus pem hluas nkauj pem lawm. Lub sij hawm ntawd kuv mus txog ces tus hluas nkauj nws txawm hais li no rau kuv hais tias, ua li cas es nej twb muaj plaub tsib leeg diam nej yuav ntshai kuv cuag li na, nej peb leeg nkawd tsis kam los pem no li ntag. Es cia nkawd ob leeg los xwb, nws tseem tso tso dag li ntawd rau kuv. Ces kuv thiaj tseem teb nws hais tias, twb yog peb muaj coob coob plaub tsib leeg diam es tsam peb los ces peb sawv daws hais lus tag nrho rau koj ces koj ib leeg xwb ces koj teb tsis txhua es thiaj tsis tau los xwb. Wb tseem tham ob peb nyuag lo lus dog dig li ntawd xwb. Ces kuv tus phooj ywg uas yog nrog kuv kawm ntawv ua ke uas yog nrog tus phooj ywg xub xub los ntawd nws txawm hais rau kuv tias, koj twb los lawm ces koj nrog hluas nkauj nyob, es kuv mus nram cov yawg nrad ces peb kov xov tooj nrad tos koj na. Tom qab ntawd ces nws txawm tau taug kev mus nrad nrad lawm. Ces tshuav kuv tus hluas nkauj wb xwb lauj. Lub sij hawm ntawd kuv thiaj tau nug kuv tus hluas nkauj tias ua li ntawd ne kuv tus hluas nkauj nws lub npe hu li cas thiab lawv ho yog xeem Hmoob dab tsi, lawv ho nyob rau sab teb chaws twg thiab kev khwv noj khwv haus ntawm tej zej zog ntawd ne ho zoo li cas. Nws thiaj txawm qhia qhia kuv tag nws thiaj hais tias nws lub npe hu li Ntsuab, lawv yog xeem Hmoob Lis, lawv nyob rau qhov no qhov no qhov no. Tag ntawd ces nws thiaj ho nug kuv hais tias peb ne ho yog xeem Hmoob dab tsi thiab npe hu li cas. Ib qho ntxiv thiab peb ho puas yog nyob hauv lub zej lub zog hauv thiab. Kuv thiaj tseem qhia nws hais tias kuv lub npe hu li Txeeg, uas yog peb yog xeem Hmoob Xyooj, peb yeej ib txwm nyob hauv lub zos hauv ntag. Txawm nug noog thiab sib qhia sib qhia li ntawd, rau qhov peb Hmoob ces nyias muaj ib txoj cai li ntawd, ho yog tias tsis noog ntawd es yog tias yeej tham xwb tsam ho yog yus tej nkauj tej muam uas yog ib xeem xwb. Ces lub sij hawm ntawd yog tias ib xeem xwb ces yog nus muag xwb sib tham tsis tau. Ces yog thaum yus mus tham ib tug hluas nkauj twg uas yog sib paub tshiab tshiab xwb es yus yeej tsis kheev paub nws dua los ntawd ces yuav tsum tau noog xeem thiab noog npe ua ntej, kom txhawm rau yus paub hais tias nyob rau tus hluas nkauj ntawd ne uas puas yog yus xeem thiab yus ho puas tham laib thiab ib qho ntxiv los yus ho noog nws lub npe es thiaj li pom qab hu ntawd. Ces nyob rau hmo ntawd ces wb txawm tham me ntsis ntawd xwb ces hluas nkauj txawm hais li no rau kuv hais tias, yog li ntawd hmo no los twb lig lawm thiab es hluas nkauj yuav mus pw tsam tag kis rau tsaug zog ces ho ua tsis tau hauj lwm. Es yog tias ho muaj siab tiag thiab no los lwm hmo mam li ho tuaj nyob dua. Ces hluas nkauj nws ho yuav mus pw. Yog li ntawd kuv thiaj txawm hais rau hluas nkauj tias li ntawd yeej tau kawg thiab tab sis mas yog tsis xav li cas no ho thov tus foom xov tooj es tej lub sij hawm laj laj nyob no los thiaj li ho tau hu sib tham. Hluas nkauj thiaj li txawm muab tau nws tus foom xov tooj uas yog tus leb xov tooj ntawd rau kuv. Ces lub sij hawm ntawd cov yawg phooj ywg nrad lawv txawm hnov thiab lawv txawm pom ces lawv txawm hais li no hais tias, ob, tuaj ua ke mas yog tias muab rau ib tug mas yuav tsum muab kom tag es muab sib npaug zos mas thiaj li ncaj ncees, lawv tseem tso tso dag li ntawd. Ces hluas nkauj kuj txawm teb dag dag rau lawv hais tias, kuv kuj muab rau nws lawm thiab es yog tias nej ho xav tau kuv tus npawb no los nej ho kom nws muab rau nej, kuv twb qhia rau nws tag lawm. Tag ntawd ces hluas nkauj txawm mus pw ces peb thiaj tau taug kev los mus tsev. Tab sis nyob rau ntawm peb plaub tsib leeg ntawd los no ces ho muaj ib tug phooj ywg, lawv ho muaj ib lub vaj zaub uas yog nyob puag tim peb ntug zos, uas yog lawv niaj hmo pw zos zaub xwb. Ces nws txawm hais rau kuv tias hmo no los kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj ho tsis tuaj zov zaub. Yog tias nej ho tsis xav li cas thiab no ces twb lig lawm, peb kuj tseem mus pw tim peb lub tsev zov zaub tim ib hmo, tag kis pom kev es yuav mus qhov twg los mam mus, nyias mam li mus nyias vaj nyias tsev. Txawm hais li ntawd ces peb thiaj li tau mus nrog nws pw tim lawv lub vaj zaub tid. Lub sij hawm thaum peb mus txog ntawd ces peb twb kho tau chaw pw lawm, kuv mam li sau ntawv rau kuv tus hluas nkauj hais tias ua dab tsi lawm puas tau pw, Kuv mam li sau ntawv hauv WhatsApp mus rau nws li ntawd. Nyob rau lub nyuag sij hawm ntawd ces peb twb kov WhatsApp lawm thiab, twb muaj WhatsApp, Facebook tej no twb muaj lawm thiab, tab sis mas tseem npab npab no kawg. Lam kov xwb os, tsis paub txog hais tias yuav siv li cas rau li cas, tsuas paub hais tias sau ntawv ua ke thiab sib hu ntawd xwb. Ces nws txawm teb rau kuv hais tias, twb yuav pw lawm thiab, ua li nej twb mus txog lawm los? Hluas nkauj ntawd txawm hais li ntawd rau kuv. Ces kuv hais tias, twb mus txog lawm os, wb tseem sau sau ntawv me ntsis. Ces nws txawm hais rau kuv tias, es tham li ntawd xwb, lig lawm nws yuav pw, tsam tag kis nws ho tsaug tsaug zog ces nws ho mus teb tsis tau. Kuv thiaj txawm teb rau kuv tus hluas nkauj hais tias, li ntawd los tau kawg, tab sis yog tsis xav li cas los no ces puas kam xa ib ob daim duab tuaj tau saib. Es tej lub sij hawm nco nco no los thiaj tau muab los saib, sij hawm puas daws tau txoj kev nco. Ces hluas nkauj nws tseem sau ntawv luag luag rau kuv hais tias, ua yog yom, nej cov txiv neej mas nyuam qhuav pom kiag xwb los txawm sis hais lo lus hlub thiab nco rau peb lawm. Hluas nkauj tseem tso dag li ntawd thiab. Ces nws tau xa, nws thiaj li tau xa uas ob daim duab tuaj rau kuv tag ntawd ces nws txawm hais rau kuv hais tias, lig lawm thiab ces nws yuav pw lawm. Es muaj li cas no los tag kis mam li ho sib hu thiab sib sau ntawv dua no ces nws txawm muab xov tooj kaw lawm lauj. Kuv thiaj tau mus saib nws ob daim duab mas coj zoo nkauj tiag tiag li. Kuv tus hluas nkauj ntawd ces yog ib tug ploj ntev ntev kawg nkaus thiab. Nws yog cov neeg loj siab ntshua, kab lias los tom txiv nkoov xwb, plaub muag los kaiv zoj zees, yog ib tug loj siab ntshua zoo nkauj kawg nkaus. Kuv txawm muab nws daim duab ntawd coj mus rau kuv tus phooj ywg uas hnub nyoog ib nyuag siab zog ntawd saib, kuv txawm hais rau nws hais tias, Ob yawg, tus hluas nkauj no zoo nkauj kawg, los yog nws kam tham yus tiag tiag mas ntshe yuav xwb los, txawm kawm ntawv tsis tau tag los yeej yuav kiag xwb. Kuv txawm hais li no rau nws ces nws txawm luag luag ces nws txawm hais tias, Thaum tus nyiag tab tab yam koj, yog tias nws tseem kam tham koj ces yog qhov hmoov zoo kawg mas. Nws txawm tso dag li ntawd rau kuv thiab wb txawm luag luag. Tag ntawd ces peb txawm pw los mus rau tag kis, kuv tseem sawv ntxov los mus sau ntawv rau nws, tab sis lub sij hawm ntawd nws ho tsis qhib xov tooj. Ces los txog tsev kuv tseem ua tshais noj me ntsis los dig tag ntawd ces twb npaj hnav khaub ncaws yuav luag mus kawm ntawv lawm. Kuv mam li thau kuv lub xov tooj los mus saib ua cas pom nws ho sau ib tsab ntawv tuaj rau kuv hais tias nws yuav mus teb lawm es hais rau kuv paub, tej zaum ntshe nws pais pw ob peb hmo mam los, es yog kuv nyob ntawd los kom kuv txhob mus ua si thiab txhob mus tham tham hluas nkauj es nws thiaj tsis mob mob siab thiab pob ntseg thiaj tsis kub kub. Nws tseem sau ntawv li ntawd rau kuv hauv. Ces lub sij hawm ntawd kuv sau ntawv rau nws ua cas nws ho tsis qhib xov tooj lawm. Ces kuv thiaj tau mus kawm ntawv, tab sis nyob rau hnub ntawd mas kuv laj tos kawg nkaus li hais tias yuav yog thaum twg kuv tus hluas nkauj mam li los. Ces twb dhau los mus rau peb hnub uas yog los rau hnub thib plaub ntawd lawm. Nyob rau hnub ntawd thaum tav su uas yog lub nyuag sij hawm peb so ntawd thaum tav su tag es noj su tag es twb yuav luag kawm ntawv nyob rau tom hnub qaij yav hnub qaij ntawd lawm uas yog tom lees ntawd lawm. Ces nyob rau lub nyuag sij hawm ntawd uas yog thaum xib hwb lawv twb yuav luag los nkag hauv hoob lawm es los khwb hoob qhia ntawv nyob rau tom hnub qaij ntawd lawm. Kuv txawm thau kuv lub xov tooj los mus saib moos seb ua li ntawd puas tau txog lub sij hawm uas cov xib fwb lawv los mus khwb hoob rau peb ntawd. Thaum kuv thau xov tooj los mus qhib saib moos ua cas kuj txog lub sij hawm lawm thiab. Tom qab ntawd kuv thiaj los mus saib tom WhatsApp ua cas pom ib tsab qhuab qhuam tuaj tshiab tshiab. Kuv thiaj nkag mus saib ua cas yog kuv tus hluas nkauj sau ntawv rau kuv hais tias ua dab tsi lawm ib zaug no na, pom nws sau ntawv li ntawd rau hauv rau kuv. Kuv thiaj li tseem yuav luag teb kuv tus hluas nkauj xwb ua cas lub sij hawm ntawd xwb peb tus xib fwb nws twb nkag plaws los hoob lawm, kuv thiaj tau muab xov tooj cia kiag. Uas yog muab kaw cia, txhawm rau qhov muaj neeg hu tuaj no los thiaj li tsis nrov. Vim rau qhov nyob rau lub nyuag caij nyoog ntawd ces nyob rau peb lub tsev kawm ntawv ces cov xib fwb lawv yeej txwv txwv tsis pub cov tub ntxhais hluas uas yog tub ntxhais kawm ntawv ntawd nqa xov tooj tuaj mus siv pem tsev kawm ntawv hlo li. Yog tias leej twg nqa tuaj es xwb lawv ho txhom tau no ces lawv kuj yuav coj mus, lawv yuav coj yus nce mus rau saum hoob kas ntawd ces lawv kuj muab yus nplua nyiaj thiab. Lawv tseem muab yus txiav qhab nen uas yog tus qhab nen khun xum npav ntawm yus thiab. Tsis tas li ntawd lawv kuj tseem ua ib daim ntawv pov thawj rau yus hais tias nyob rau zaum ntawd yog yus tau ua txhaum li no li no. Tom qab ntawd kuj kom yus xem thiab nqa coj mus rau yus tsev neeg uas yog yus niam yus txiv ntawd paub tag nrho tib si hais tias nyob rau nkawd tus me tub me nyuam ntawd nws tau ua txhaum li no li no nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawv ntawd, Mas yog li ntawd nyob rau ntu ntawd mas nyob rau peb lub tsev kawm ntawv mas tseem nruj kawg nkaus li. Ces cov tub ntxhais hluas lawv yeej ntshai ntshai nqa xov tooj kawg nkaus li. Ces nyob rau lub nyuag sij hawm ntawd los peb kawm ntawv no ces kuv ces lam kawm ntawv xwb, kuv lub siab thiab lub paj hlwb ces yeej tsis nyob rau ntawm xib hwb lo lus thiab xib hwb tus ntawv uas yog xib hwb qhia rau peb nyob rau lub sij hawm ntawd hlo li. Kuv ces yeej xav ntsoov txog ntawm kuv tus hluas nkauj xwb, rau qhov yus muab nyiam nws heev dhau lawm ces txawm ua dab tsi no los yus lub paj hlwb ces yeej xav ntsoov txog yus tus hlub uas yog tus hluas nkauj ntawd xwb. Yus lub cev thiab txhais tes lam ua yam ntawd xwb los yus yeej tsis xav txog yam ntawd los yeej xav txog yam tod xwb. Rau qhov lub sij hawm ntawd ces ntshe kuv muab kuv tus hluas nkauj ntawd nyiam heev dhau lawm. Ces peb kawm ntawv ces kuv yeej laj laj tos so ntawv nyob rau tom ntawd kawg nkaus li. Tom qab ntawd peb thiaj li so ntawv ces kuv mus txog nram tsev mas nyob rau hmo ntawd kuv npaj ntxov kawg nkaus li. Los txog ces kuv txawm ua hmo noj thiab da dej tag ces thaum ntawd hnub twb tsis tau poob thiab. Kuv thiaj li sau ntawv rau kuv tus hluas nkauj hais tias, ua li ntawd koj ua dab tsi lawm? Puas tau npaj noj hmo tej thiab? Es nyob rau hmo no no ces npaj tus kheej kom ntxov me ntsis, es kuv ho yuav tuaj nrog koj txuas lus ua si ib pliag nawb. Kuv txawm hais li ntawd rau kuv tus hluas nkauj, kuv sau ntawv li ntawd rau hauv. Ces nws thiaj li tseem tau teb kuv hais tias, tau kawg tab sis kuv los mus tsev lawm, es seb koj puas tuaj xwb. Kuv thiaj tseem teb kuv tus hluas nkauj hais tias, ua li koj txawm sis mus tsev thaum twg lawm? Puas yog hais tias koj ntshai kuv es koj lam dag kuv xwb? Kuv thiaj tseem xav hais tias nws mus teb es ntshe nyob pem teb tsis muaj xav nyas nws thiaj sau ntawv rau kuv tsis laib. Thib no nws sau ntawv laib rau kuv ces yeej yog los mus tsev lawm, es los yog nyob hauv tsev lawm thiaj li muaj xav nyas thiaj sau ntawv tau kuv. Kuv yeej xav li ntawd ces kuv thiaj li maj maj uas yog yuav mus saib kuv tus hluas nkauj ntawd, tab sis nws ho hais li ntawd thiab. Ces lub sij hawm thaum nws hais ntawd ces kuv ho mob siab kawg, kuv thiaj li tau hu kiag xov tooj uas yog pom ntsej muag ntawd ncaj qha mus rau nws. Thaum ntawd ces kuv mam li hais tias kom nws tsom ib puag ncig ntawd seb kuv ho puas paub thiab puas yog tiag. Nws thiaj tau tsom ib puag ncig ntawd ua cas tej vaj tej tsev tej roob tej hav yuav txawv txawv tas zog lawm, tsis yog peb lub zej zog lawm. Thaum ntawd kuv mam li paub hais tias kuv tus hluas nkauj no ntshe nws mus tsev tiag lawm. Lub sij hawm thaum kuv hnov thiab pom li ntawd mas ua rau kuv chim kawg nkaus li. Nyob rau hnub ntawd ces thaum kuv pom kuv tus hluas nkauj sau ntawv li ntawd los xwb ces kuv twb maj maj mus saib kuv tus hluas nkauj lawm. Tab sis los txog ntua lub sij hawm no ua cas txhua tsav txhua yam es ho tsis yog li ntawd li, mas ua rau kuv chim tsawg nkaus li. Lub sij hawm ntawd los npaj npaj noj kawg nkaus li thiab, kov lam kov npam ev xwb los twb tsis paub hlo li. Yog nyob rau txheej tam sim no ntshe twb kom hluas nkauj xa kiag location tuaj ces ntshe twb ncaj qha, txawm nyob deb npaum twg los ntshe twb ncaj qha mus kom txog lawm ntag. Tab sis mas npaj npaj noj kawg nkaus. Ces hluas nkauj hais tias mus tsev lawm thiab nyob deb lawm no ces tag tswv yim. Dhau ntawd los ces kuv tus hluas nkauj wb txawm niaj hnub sib hu thiab sau ntawv nyob hauv xov tooj xwb. Ces twb los tau ob peb nyuag hmo tom qab ces muaj ib hmo kuv txawm mus saib kuv tus hluas nkauj. Nyob rau hmo ntawd no ces kuv ho mus ntxov, rau qhov yus los tsis tau mus dua thiab tsis paub tias tej kev ntawd ne nws ho muaj pes tsawg txoj thiab kev zoo kev phem los yus tsis tau paub, ces yuav mus kom ntxov es thaum pom kev es txawm li cas no los yus thiaj ho pab tau yus tus kheej thiab. Kuv thiaj txawm mus. Ces nyob rau lwm ntawd uas yog thawj thawj zaug xwb, pais mas yuam kev tas zog hlo li. Ib sij hu rau hluas nkauj hais tias txog ntawm no es mus rau qhov twg, ces hluas nkauj kuj qhia qhia thiab. Ces txawm pais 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 thiaj li mus txog rau ntawm hluas nkauj lawm, ces lub sij hawm mus txog ces twb lig thiab lauj. Thaum ntawd los hluas nkauj kuj noj hmo tag thiab. Ces mus txog rau nram lawv qab zog ces hluas nkauj mam li tuaj tos kuv nrad, ces mus txog pem hluas nkauj lawv tsev ces thib no pom hluas nkauj lawv lub tsev lawm ces txawm nrog hluas nkauj nyob nyob ib nyuag pliag. Twb nyob tsis tau ntev ces twb yuav rov qab los mus tsev lawm. Vim rau qhov nyob tim ncauj ke tim no ces yog ua ib lub roob uas yog muaj ib koog hav zoov loj loj thiab txias txias tag zog nyob tim no li. Nyob rau koog zoov ntawd no ces thaum lawv lub zos hauv muaj ib tug laus qaug ces lawv coj mus tso rau qhov ntawd xwb. Tsis tas li ntawd los nyob rau hauv lawv zos txawm muaj ob peb haiv neeg sib txuam pes daws nyob ua ib zog thiab, xws li muaj Hmoob muaj Puab Thawj los rau Nplog thiab Puab Yib huv si. Tshwj xeeb tshaj plaws mas yog cov ntxa Puab Thawj thiab Puab Yib. Thaum lawv muaj ib tug laus qaug mas lawv coj mus tso mas lub ntxa mas ua tau txaus txaus ntshai kawg nkaus li. Lawv yuav nqa tej nyuag pas tej lauj kaub, yog tias nws li khoom, tus laus ntawd li khoom ces lawv nqa coj mus rau nws tag nrho. Tsis tas li ntawd los lawv mus ua tsev thiab, nqa xeem kas xis tej ntawd mus ua tsev thiab. Ces koj mus pom ces yeej dawb dawb liab liab ntsuab ntsuab pawg pes lug, ces yeej tsis tau luag hlo li na. Ces kuv txawm nrog hluas nkauj nyob ib nyuag pliag lig zog xwb ces twb yuav tau los mus tsev lawm, vim rau qhov lub sij hawm ntawd nyuam qhuav mus xwb ces yeej tsis tau paub neeg nyob rau hauv hlo li. Ces tsuas yog mus rov qab xwb, koj yeej mus ces yeej tsis tau chaw pw li, mus nrog hluas nkauj nyob ib nyuag pliag ces tau los mus lawm xwb. Thaum ntawd wb txawm nyob nyob li ntawd xwb ces kuv txawm taug kev los mus tsev lawm. Dhau ntawd los ces wb txawm niaj hnub sau ntawv thiab sib hu hauv xov tooj lawm xwb. Los tau tsis ntev tom qab no ces los txog rau hnub tim 14 lub 2 hlis ntuj uas yog lawv tias Valentine's Day ntawd, yog peb Hmoob hais tias hnub kev sib hlub hauv ntiaj teb no yog. Los txog rau hnub ntawd ces kuv thiaj li tau xav hais tias yuav mus yuav ib qho khoom coj mus rau kuv tus hluas nkauj, txhawm rau qhov qhia rau kuv tus hluas nkauj paub hais tias kuv nyiam thiab hlub kuv tus hluas nkauj tiag tiag. Nyob rau hnub ntawd ces peb tseem kawm ntawv uas yog yuav so ntawv nyob rau tom tsaus ntuj xwb ces kuv txawm hais rau kuv tus npawg hais tias, yog tias koj tsis ua dab tsi thiab no, hmo no es nrog kuv mus saib kuv tus hluas nkauj na, rau qhov ib leeg xwb ces tsis tshua tau luag. Ntawm kuv tus npawg ntawd los wb kuj nyob ua ke thiab sib sib zoo tag zog li. Nws thiaj txawm teb rau kuv hais tias, tsis ua li cas mas, yog tias koj ib leeg xwb es tsis tau luag no los hais kuv thiab, kuv los kuj tsis ua dab tsi thiab. Es kuv ho ua koj khub kom wb ho tau khub mus ib chim los no los wb ho tau khub los es thiaj tsis ntshai. Yog li ntawd nyob rau hnub ntawd peb so ntawv rau yav hnub qaij ntawd ces kuv txawm hais rau kuv tus npawg hais tias, yog li ntawd no ces wb mus rau sab tom tab laj tod es wb mus yuav me ntsis khoom ib pliag thiaj li tau nqa coj mus rau hluas nkauj. Thaum ntawd ces wb txawm mus ntag. Wb mus txog tod ces kuv yuav tau ib lub paj ces kuv tus npawg hais tias, ub yawm npawg, cas nej cov muaj khub es txog hnub Valentine nej yuav tau ib leeg ib lub paj coj mus rau hluas nkauj, es yus es cas yuav tsis muaj hlo li. Kuv tus npawg txawm hais li ntawd rau kuv, tseem tso tso dag li ntawd. Kuv thiaj txawm teb hais tias, ntshe koj ho xaiv hluas nkauj xwb, yog tias koj tsis xaiv no, ntawm kuv tus hluas nkauj no los nws kuj ho muaj ob peb tug phooj ywg thiab, seb puas yuav mas kuj lam yuav ib lub nyuag ntawm koj es wb mus txog no ces ho coj koj mus nrog kuv tus hluas nkauj no cov phooj ywg nyob es ho tau muab rau lawv thiab. Lub sij hawm ntawd kuv tus npawg txawm teb rau kuv hais tias, li ntawd yuav los yuav yog, koj twb yuav tau ib re lawm ces cia kuv yuav ib re thiab. Es lub sij hawm wb mus txog ntawd no los koj muab koj re rau hluas nkauj los kuv thiaj muab kuv ib re rau hluas nkauj thiab. Yog li ntawd wb thiaj tau yuav ib leeg ib re paj. Los rau hmo ntawd ces wb npaj ntxov kawg nkaus li. Los txog tsev xwb ces twb mus da dej thiab noj hmo ntxov ntxov tag, thaum ntawd hnub twb tsis tau poob. Tom qab ntawd wb thiaj tau taug kev mus puag tom kuv tus hluas nkauj lawv ntag. Thaum wb mus txog ces hnub twb tsis tau poob thiab ces wb mus nyob nyob tim ntug zos tos tsaus ntuj wb mam li pais. Tab sis los rau thib no no ces kuv tus npawg pais ces nws ho muaj cov kwv tij uas yog nyob rau hauv lub zos kuv tus hluas nkauj nyob hauv thiab. Ces wb mus ces wb txawm muab tsheb tso rau hauv lawm, tso hauv tus npawg no lawv tus kwv tij nyob rau lub zos ntawd lawv lub tsev. Dhau ntawd ces wb thiaj tau taug kev mus pem kuv tus hluas nkauj lawv. Tab sis lub sij hawm wb mus ntawd no ces wb ob re paj no ces muab rau tus npawg nqa. Wb los kuj ev lub nyuag hnab khiab thiab ces tus npawg nqa tias tsis paub tias tus npawg ho muab tso lub hnab hauv los yog tus npawg muab tso li cas. Ces thaum wb mus txog pem ces kuv hais rau tus npawg hais tias hluas nkauj lub tsev lub ntawd, ces koj nyob qhov no tos ces kuv mus saib seb kuv tus hluas nkauj puas nyob thiab nws ua dab tsi. Lub sij hawm ntawd ces tus npawg thiaj nyob ntawd tos kuv, ces thaum kuv mus saib kuv tus hluas nkauj ua cas thaum kuv mus txog ntua ntawd, kuv tseem khoov kiag mus ntawm lawv lub qhov rooj uas yog mus xauj seb kuv tus hluas nkauj puas nyob hauv tsev. Ua li cas lub sij hawm ntawd kuv tus hluas nkauj nws ho qhib lub qhov rooj uas yog nws nqa ib thoob dej tuaj mus ntov pov tseg, ces nws txawm pom kiag kuv. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias tuaj los no rau kuv thiab. Ces kuv kuj teb rau nws tias aws tuaj. Kuv lub siab kuv twb xav hais tias kuv yuav mus hu kuv tus hluas nkauj kom nws tawm tuaj es kuv yuav muab re paj rau, kuv yuav ua surprise rau kuv tus hluas nkauj no, tab sis mas nws ho tuaj li no ces thib no ces xiam lav me ntsis thiab lauj. Tom qab ntawd ces kuv tus hluas nkauj nws txawm hais li no rau kuv hais tias kom kuv nyob nraum no tos es kuv tus hluas nkauj no nws nqa thoob mus hauv tsev thiab nws mam li nqa tog tuaj wb mam li zom tham pem ua si. Ces nws thiaj li tau mus hauv tsev lawm ces lub sij hawm ntawd kuv mam li hu kuv tus npawg los. Nws los txog kuv thiaj txawm noog nws hais tias ua li ntawd ob riam paj ne ua twg lawm? Ces nws ntsia tag ces nws cia li khiav khiav rov qab lawm. Thaum nws khiav khiav ploj ntais tom hluas nkauj lawv mus kaum tsev sab tod ua cas hnov ib tug niam tais pog laus tseem nrog nws hais lus hais tias, Tub, puas yog koj mus nrhiav riam paj na? Hais li ntawd, ces kuv tus npawg tseem hais tias, Aws, yog kawg. Ces tus niam tais pog laus ntawd nws txawm hais tias, Puas tas kuv los txog tod es kuv pom ob riam paj poob tod ua li puas yog xwb? Tus npawg thiaj txawm teb rau niam tais pog laus tias, Yog koj pom poob tod no nyaj yuav yog lawm. Thaum ntawd ces tus npawg mam li dhia pib poog pib poog ntawd tod. Tib pliag xwb ua cas pom nws dhia pib poog los txog ntawm kuv, ces nws tseem luag luag tas zog. Kuv hais tias, Es yog li ntawd yog ua cas? Nws thiaj tau teb rau kuv hais tias, Qhov kuv noog txog riam paj ntawd es nws khiav khiav ntawd ces twb yog riam paj nws muab ua poob lawm es nws rov qab mus yos xwb. Thaum ntawd ces wb tseem luag luag tas zog. Ces kuv tus npawg no los nws kuj paub paub cai thiab. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus hluas nkauj tawm plaws tuaj lauj, ces nws pom kuv tus hluas nkauj tawm tuaj, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Yog tias kuv tus hluas nkauj tuaj lawm no ces kom wb mam nyob, es nws mus nyob rau sab tod nws kom xov tooj tod tos kuv, nws hais li ntawd. Ces kuv tus hluas nkauj nws kuj hais tias, ua li nws ho pom pom hluas nkauj thiab, kuv tus npawg no nws ho pom pom hluas nkauj nyob hauv zos thiab. Yog tias tsis pom no los kuv tus hluas nkauj nws ho muaj peb tus phooj ywg nyob ze ntawd thiab, mam li coj mus tham cov phooj ywg ntawd, lawv los yeej tseem muaj cov tsis tau muaj hluas nraug thiab. Yog li ntawd hluas nkauj thiaj tawm tuaj nrog kuv thiab coj tus npawg wb mus nrhiav hluas nkauj rau nws tham. Peb txawm mus txog rau nram lawv ib yim Hmoob ib nyuag nyob nram hav ntawm kuv hluas nkauj sab nrad, lawv kuj txawm muaj ib tug ntxhais nyob nrad thiab uas yog kuv tus hluas nkauj no nws cov phooj ywg. Thiaj li txawm mus hu hu nws thiaj tawm tuaj, ces lub sij hawm ntawd kuv tus npawg no no ho nrog tus hluas nkauj ntawd nyob lawm thiab. Ho nyob li ntawm kuv ces thiaj li nrog hluas nkauj los pem lawv tsev pem no. Ces thaum los txog pem no kuv mam li muab kuv riam paj rau kuv tus hluas nkauj. Lub sij hawm ntawd ces kuv tus hluas nkauj nws kuj zoo siab kawg nkaus thiab, nws txawm hais rau kuv hais tias, Ntxeeg, hlob luaj no tsis tau txais ib lub paj los ntawm leej twg los hlo li. No yog thawj thawj zaug nyob hauv kuv lub neej xwb uas yog tau txais yam khoom plig hais tias yog los ntawm hluas nraug los, los yog yus tus hlub los ntawd, mas ua rau kuv zoo siab kawg nkaus hlo li. Lub sij hawm ntawd kuv tus hluas nkauj nws txawm hais li ntawd rau kuv. Kuv thiaj txawm tau teb kuv tus hluas nkauj hais tias, No tsuas yog ib yam khoom plig me me xwb, es txawm ntawm kuv ho npaj tsis tau ib thoob ib pob loj loj rau koj zoo li luag tej los koj ho txhob xav li cas thiab. Tom qab ntawd kuv tus hluas nkauj nws thiaj tau teb rov qab rau kuv hais tias, Txawm loj thiab me los nws tsis tseem ceeb. Qhov tseem ceeb tiag ces yog muaj lub siab dawb paug thiab siab hlub tiag tiag, ces txawm loj txawm me los nws yeej zoo tag nrho hlo li. Thaum hluas nkauj hais li ntawd tag ces wb txawm nyob. Nyob rau hmo ntawd ces yog ib hmo qaim qaim hli kawg nkaus thiab. Kuv ntsia kuv tus hluas nkauj mas zoo nkauj tshaj plaws li nyob rau hmo ntawd. Kuv thiaj tseem xav hais tias, twb sib tham los ntev kawg lawm, es twb tsis muaj ib lub sij hawm zoo twg es yuav tau nyob kom zoo zoo siab li. Zaum no ntag lauj, yuav yog ib lub sij hawm zoo, kuv yuav muab nws ua kom muaj txoj kev nkauj kev nraug sib hlub tiag tiag. Es yog hais tias nws yuav ntxub los cia nws ntxub kiag txij hnub no mus, es yog nws ho hlub los cia hnub no kev hlub ho loj hlob tuaj mus ntag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txawm dag rau kuv tus hluas nkauj hais tias, Ntsuab, koj sim saib lub hli seb ua cas hmo no lub hli twb qaim qaim hli kawg, tab sis cas lub hli ho tshuav ib sab lawm xwb, ib sab khi tag lawm yog ua li cas? Thaum ntawd kuv tus hluas nkauj nws thiaj sawv tsees los mus thiab. Ces ob leeg tseem ntsia lub hli, ces nws ntsia tas nws hais tias, Cas dag lub hli twb tsis nyiam ua cas li los ho. Thaum ntawd nws hais li ntawd tag nrho ces nws tseem ntsia kuv. Ces lub sij hawm ntawd kuv ntsia nws nruj nruj kuv thiaj li rub loo nws los ntawm kuv xub ntiag. Ces nws txawm los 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 yuav luag ti kuv. Lub sij hawm ntawd kuv yuav muab nws hnia tab sis thaum los yuav txog kuv, kuv tus hluas nkauj nws ho ntsia plag nplas mus rau ib sab lawm xwb. Kuv xav hais tias cia kuv muab nws hnia kiag es txawm yuav zoo li cas los kav liam. Tab sis kuv niam xav hauv siab ib nplooj siab xav hais tias yog tias kuv muab nws hnia kiag es yog nws chim ntshe kuv yuav plam ib tug hluas nkauj zoo thiab uas kuv nyiam nyiam no lawm. Es kav liam, thiab kuv mam li tos kom muaj ib hnub twg kuv hais lo lus hais tias yom no es koj teb rov qab rau kuv tias aws. Dhau ntawd lawm tos kom txog hnub koj thiab kuv wb tau nyob ua ke, kuv yog koj tus txiv, ho koj yog kuv tus poj niam. Lub sij hawm ntawd yuav ua cas los mam ua. Es ho tsis txhob muab koj yuam li no, tsam ib pliag ces koj ho tu tu siab rau kuv lawm. Kuv niam xav li ntawd rau koj kuv me nkauj Hmoob. Tab sis los txog niaj hnub no mas hais qhia koj paub hais tias kuv mas khuv xim thiab npau taws lub sij hawm no tag zog hlo li. Es lam zoo li daim nam es yog muab tso tau rov qab ces ntshe nyob rau lub sij hawm no kuv twb yuav tsis pub koj dim hlo li os nkauj Hmoob tus neeg siab phem qas nyiaj siab dub. Es mob mob siab tas zog es thiaj tau hais li ntawd thiab. Es nyob rau hmo no ces kuv twb ua li no rau kuv tus hluas nkauj ib zaug lawm, ces twb ntshai ntshai tsam nws tu siab lawm. Ces kuv txawm cia li los zaum tog nyob zoo zoo nrog kuv tus hluas nkauj hais lus lawm xwb. Ces wb nyob nyob ntawm ib nyuag pliag uas yog twb lig lawm, lig heev lawm lub sij hawm ntawd na. Ces kuv tus npawg nws mam li los txog ntawm kuv ces nws hais tias npawg, twb lig lawm thiab ces wb mus tsev, rau qhov tag kis los tseem yuav mus kawm ntawv thiab, peb los kuj muaj yuav kuaj kas, yog xwb los yuav kuaj kas kev qha nen thiab. Ces tsam tsuag tsuag zog es tag kis wb ho mus kawm ntawv tsis tau. Kuv thiaj txawm hais rau kuv tus npawg hais tias yog li ntawd ces koj mus ua ntej rau nram tsev, nram koj tus kwv tij lawv tsev, kuv nrog hluas nkauj tham ob peb lo lus kuv mam li los. Lub sij hawm ntawd kuv tus npawg nws thiaj li tau tawm ntawm ntawd los mus nram no lawm. Kuv txawm nrog hluas nkauj nyob tham ob peb lo lus ntxiv ces kuv txawm hais lo lus kawg nkaus rau hluas nkauj hais tias yog li ntawd kuv yuav mus tsev lawm, kuv xav hnov koj ib lo lus zoo zoo los yog hais tias koj ib yam dab tsi zoo zoo uas yog koj ua rau kuv saib kuv pom. Ua ntej kuv yuav mus tsev kuv xav hnov thiab xav pom. Thaum ntawd kuv tus hluas nkauj nws thiaj li sawv tsees los, nws thiaj li muab kuv rub los mus hnia ib pav tag nrho, nws hais tias yog li ntawd ces mus tsev ua zoo saib os, txhob tsav tsheb nrawm nrawm thiab. Ib qho los nws twb lig lawm thiab, ces mus ces ua zoo saib na. Tsam tag kis es nej mus kawm ntawv koj tsaug tsaug zog, koj mus kawm ntawv tsis tau thiab. Es yog hais tias mus tsev no ces ua zoo saib na, ib qho los twb lig lawm thiab. Es mus hmo puav teb yog tias khoom no ces ho rov qab tuaj saib kuv. Es tsuas yog muaj koj ib leeg xwb thiaj yog tus kuv xav nrog hais lus, thiab thiaj yog tus uas nrog koj nyob ces kaj siab xwb. Es mus hmo puav teb no ces ho maj maj rov qab tuaj saib kuv. Thaum ntawd kuv thiaj tau taug kev tawm ntawm kuv tus hluas nkauj no lub tsev los mus lawm. Dhau ntawd los ces kuv tus hluas nkauj wb tseem niaj hnub sib hu xov tooj thiab sau ntawv hauv WhatsApp lawm xwb. Ces twb los tau ib nyuag ntu tom qab no, muaj ib hmo ntawd ces ntuj tseem los los nag. Tab sis lub sij hawm kuv yuav luag mus ntawd ces ntuj ho tu nag lawm. Kuv txawm mus saib kuv tus hluas nkauj. Tab sis nyob rau hmo ntawd los no ces nyob rau ntawm kuv hluas nkauj lawv zos, uas yog muaj ib tug yog lawv cov kwv tij nws ho tau tag sim neej. Ces nyob rau hmo ntawd kuv tus hluas nkauj no los kuj ho mus tim lawv thiab mus pab lawv ua hauj lwm lawm. Ces hmo ntawd los ces kuv txawm pais, kuv mus txog ua li cas kuv xuas kuv lub xov tooj hu kuv tus hluas nkauj ua cas hu tau tab sis nws tsis txais xov tooj li. Kuv thiaj hu muaj ob xais peb xais los nws tsis txais xov tooj thiab. Yog li ntawd kuv thiaj tau nce mus pem lawv lub tsev, mus xauj kuv tus hluas nkauj hauv lawv tsev los tsis pom li, xauj mus xauj los tsis pom thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li tau los pem los rau nram hav nram no, uas yog nram lawv qab sib tog nram no nws muaj ib lub tsev kawm ntawv nyob nram no ces kuv txawm los mus nyob rau nram no. Lub sij hawm kuv los mus nyob ntawd ces kuv hu kuv tus hluas nkauj hu ntau xais kawg los nws tsis txais xov tooj li lawm na. Lub sij hawm ntawd na kuj tsis paub tias ua cas thiab. Kuv hu ntau ntshe 10 tawm xais mus rau ntawm 20 xais ntawd ntag tab sis tsis txais xov tooj li. Thaum ntawd ces ua rau kuv chim heev hlo li thiab. Kuv thiaj li tau muab kuv lub tsheb cav uas yog lub nyuag motorcycle ntawd na tig loo taub hau los rau tom qub qab uas yog ncauj kev los mus tsev. Kuv thiaj li caij tsheb los mus tsev tab sis ua li cas thaum kuv los txog tom ncauj kev tom no, ho pom kuv tus hluas nkauj uas yog nraug ob tug hluas nraug nyob tom no thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv pom li ntawd ces kuv chim heev li. Kuv thiaj li maj mam caij tsheb los mus tab sis lub sij hawm ntawd tsis paub hais tias kuv tus hluas nkauj koj puas paub hais tias kuv yog tus caij lub tsheb cav nyob rau lub sij hawm ntawd. Kuv maj mam caij tsheb cav los kuv thiaj li ntsia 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 tus hluas nkauj uas yog dhau plaws lawm, yeej yog kuv tus hluas nkauj tiag tiag. Lub sij hawm ntawd mas mob siab tiag tiag li nawb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yus tus hluas nkauj ib txwm tham ua zoo zoo tab sis hnub no los yog tias hmo no es ho cia li muaj hluas nraug tshiab li no mas mob siab tiag tiag, rau qhov yus los nyuam qhuav loj tib xwb, lub siab lub ntsws los tseem tsis tau tawv thiab, lub hlwb los tseem xav mus tsis tau ntxaws thiab. Yus tseem xav nqaim kawg nkaus. Lub sij hawm zoo li no mas mob siab tshaj plaws li na, yog tsis raug leej twg ces leej twg yeej tsis paub tias mob siab npaum li cas. Vim rau qhov nws tseem yog thawj thawj zaug nyob hauv kuv lub neej xwb. Es yog muaj txoj kev nkauj kev nraug uas hais tias txawj sib nyiam, es yus suav hais tias nws yog yus tus hluas nkauj nyob hauv yus lub siab, ces tseem yog thawj thawj zaug xwb. Uas muaj txoj kev hlub zoo zoo li no es txog thaum kawg zoo li no mas mob siab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Los txog rau qhov no tus txiv ntxawm no nws kuj hais ib qho ntxiv li no hais tias, muab piv xam zoo li Tuam Yaj txoj nkauj es yog khuv xim tsis tau deev ntawd, es lam yog ho tau deev no ces los txog niaj hnub no twb tsis khuv xim lawm. Es nim yog tau daj xwb tsis tau deev es twb ntev ntev tav ntuj no lawm los thiaj tseem seev txog koj, thiab niaj hnub seev txog koj pes txog tej qub ke los nyiam seev seev yees xwb, thiab niaj hnub seev txog koj seev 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 tawm plaws rau saum huab cua los yog YouTube no, thiab ho pom nrov mus txog koj me nkauj Hmoob tus neeg siab phem qhov nyiaj siab dub, nws kuj hais li ntawd. Dhau ntawd peb ho rov qab los mus hais txuas ntxiv rau txoj dab neeg. Dhau zaum ntawd los ces hais txog kev hu thiab sib tham lub xov tooj ntawm kuv tus hluas nkauj wb los kuj tseem zoo li qub thiab. Tab sis muaj ib qho chim chim lawm ces tej thaum zoo siab ces kuj hais lus zoo, tej thaum chim chim ces kuj hais lus dog dig xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus hluas nkauj nws txawm hais rau kuv hais tias, Txawj, yog ua li cas los rau ntu no es koj txawm txawv lawm? Es yog koj niam koj txiv lawv tsis pub sib tham los yog li cas es koj txawm txawv ua luaj li? Los yog muaj kev nyuaj siab dab tsi koj kuj tham qhia kuv, es muaj qee yam kuv paub no los kuv thiaj pab tau koj thiab mas. Kuv tus hluas nkauj nws txawm hais li ntawd rau kuv, los kuv yeej tsis qhia rau kuv tus hluas nkauj thiab. Kuv txawm teb nws hais tias, hais txog ntawm wb ces yeej tseem zoo li qub xwb tsis muaj dab tsi os. Tab sis kuv kuj tsis paub hais tias los rau ntu no es yog ua cas, kuv ho siab luv luv kawg xwb. Txhua yam ntawm wb ces yeej tseem zoo li qub os Ntsuab. Kuv txawm hais li ntawd rau kuv tus hluas nkauj. Ces twb dhau ntawd los tau ib nyuag ntu tom qab no uas yog los txog ntua rau Nplog lub nyuag npus Xoom Kas uas yog peb Hmoob pheej nyiam hu hais tias Nplog lub npus ntov dej ntawd, uas yog Nplog lub npus pis mais ntawd na. Lub nyuag sij hawm plaub hlis ntawd, ces nyob ntawm peb los no ces kuv txiv thiab kuv niam peb ho tseem tab tom luaj ib daim teb uas yog nplawm quav nroj ntawd xwb es yuav coj los mus cog pob kws ntawd, ho tseem luaj txog nrab xwb ho tsis tau tag. Ces nyob rau vas xaum vas thiv ntawd ces kuv niam txawm hais li no rau kuv hais tias, hais rau wb ob tug me nyuam es tseem kawm ntawv, kom txog vas xaum vas thiv no ces ho txhob mus npus, txhob mus ua si nram npus, es nram qhov lawv chaw lawv ua si los lom zem ntawd na, txhob mus ua si rau qhov ntawd, es kom mus pab kuv niam thiab kuv txiv lawv luaj teb tsuag tsuag kom tag. Rau qhov tsis ntev xwb ces txog npus lawm ces tsis ntev xwb ces ntuj twb yuav los nag, tsam ho tsis tau teb hlawv thiab. Yog thaum tsis tau teb hlawv lawm ces sawv daws ua qoob los zaws yuav ho tsis muaj teb ua qoob, ces kom txhob mus ua si. Yog li ntawd kuv txawm nrog kuv niam lawv ua teb nyob rau vas xaum thiab vas thiv ntawd. Ho nyob rau nram qhov chaw ua si uas yog lawv ua npus nrad ces hnub vas xaum thiab hnub vas thiv ntawd ces twb yog hnub thib ib thiab hnub thib ob lawm. Ces hnub thib peb no ces twb yog nyob rau hnub vas cas lawm thiab. Ces kuv thiaj li tau xav hais tias hnub thib ib los mus rau hnub thib ob tsis has mus ces kav liam, es hnub thib peb mam li pais. Tab sis ua ntej ntawd ces kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb twb sib tham tseg lawm hais tias thaum txog npus ntawd no ces kuv los yuav tsum mus thiab ho kuv tus hluas nkauj los nws yuav tsum tuaj thiab. Vim rau qhov ib txwm tsis tau mus dua thiab ces kuj xav pom hais tias lawv ua npus ne lom zem npaum li cas thiab ho muaj dab tsi thiab dab tsi, es xav mus pom. Ces los rau ob hnub no no ces kuv xov tooj nyiaj los ho tag kuv tseem tsis ntxiv npav rau xov tooj lawm thiab. Ces hluas nkauj wb los tseem tsis tau sib hu lawm. Ces los rau hnub thib peb ntawd kuv twb hais tias kuv yuav npaj mus tab sis txog hnub thib peb ntawd no ces peb muaj ib tug txiv hlob lawv ua ib rooj plig ces hnub ntawd ces kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias kom li cas los kuv mus pab lawv ua hauj lwm xwb tsis pub mus ua si hlo li thiab. Cov laus mas txwm txwv kawg nkaus li, cov laus hais tias tej nyaj npus ntawd xwb nws tsis yog yus Hmoob li, nws yog mab yog npluag li xwb. Ib qho los lub sij hawm no tib neeg haus dej haus cawv coob coob ces kev mus ua si phom phom sij. Yus mas yus yeej zoo tab sis lawv mas qaug dej qaug cawv tsis paub tias lawv yuav nrau yus lub sij hawm twg tsis paub, es tsis pub mus ua si. Kuv txiv txawm hais li ntawd kuv txiv ua tawv tawv tsis pub kuv mus ua si thiab. Lub sij hawm ntawd los kuv txiv ho muaj hauj lwm ces nws tau muab tsheb caij tawm lawm thiab los ces peb tsev tsis muaj tsheb lawm thiab. Thaum ntawd mas kuv chim kawg nkaus li, kuv thiaj li tau xav hais tias tsis ua li cas, txawm hais tias zaum no tsis tau mus ua si no los kav liam, tsaus ntuj mam li mus saib kuv tus hluas nkauj xwb, kuv tseem xav li ntawd. Nyob rau hnub ntawd ces kuv txawm mus pab kuv tus txiv hlob ntawd ua hauj lwm ib hnub ntawd, uas yog twb los rau thaum yuav tsaus ntuj ntawd lawm. Kuv mam li npaj yuav npav xov tooj los txog coj los ntxiv rau xov tooj mam li sau ntawv ncaj qha mus rau kuv tus hluas nkauj. Ua li cas nws tsis qhib xov tooj lawm, kuv thiaj hu nws no los hu tsis laib hlo li lawm thiab. Ntawm qhov dhau los ntawd los no ces ho yog nyob rau ntawm kuv sab, ho txij ntawm no lawm tod no ces ho yog nyob rau ntawm kuv tus hluas nkauj sab. Los txog rau thaum txog lub nyuag npus ntawd uas yog hnub thib ib ntawd los kuv tus hluas nkauj nws kuj mus ua si thiab tab sis kuj tsis pom kuv tuaj mus. Los rau hnub thib ob los kuv tus hluas nkauj no kuj tuaj mus thiab los yeej tsis pom kuv tuaj mus thiab. Los rau hnub thib peb ces kuv tus hluas nkauj no nws ho tsis tau mus lawm. Ua ntej yuav txog nplog lub nyuag npus ywg dej ntawd, nyob rau ntawm kuv tus hluas nkauj no niam thiab txiv lawv los kuj ho muaj ib co neej tsa uas yog khiav tuaj mus nyob rau sab Amelikas ntawd lawm. Thaum ntawd los lawv kuj muaj ib tug tub uas yog lawv yeej npaj tseg hais tias yuav coj los mus yuav kuv tus hluas nkauj no niam thiab txiv nkawd tus ntxhais uas yog kuv tus hluas nkauj no. Ces ua ntej ntawd xwb ces nyob rau ntawm kuv tus hluas nkauj no nws tus txiv ntawd ces twb tau los nyob rau peb lub teb chaws no lawm. Tsuas yog hais tias los tsis tau txog ntawm kuv tus hluas nkauj no lawv lub tsev xwb. Nyob rau thaum ntawd hais txog ntawm kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb los sib sib hu xov tooj kawg. Tab sis nyob rau ntawm kuv tus hluas nkauj no nws niam thiab txiv ces tsis tshua pom zoo rau wb sib tham. Vim rau qhov lawv ob tog laus ntawd los ho pom zoo rau lawv cov me tub me nyuam los mus sib sau ua neej. Ces lub sij hawm ntawd wb sib tham ces hluas nkauj no niam thiab txiv yeej tsis tshua pom zoo na. Tus txiv mas kuj tsis luaj twg tab sis tus niam ces yeej tsis pom zoo. Tab sis niam yog nyob sib sib deb ib leeg nyob ib sab ntuj, es tsis paub hais tias cov laus tej lus ntawd es hais tau es ho puas yuav ua tau thiab. Es yav tag los hais txog kev txiav ntawm kuv thiab kuv tus hluas nkauj ces nws thiaj li tsis nyuaj xwb. Tab sis thaum ntawd hnov hais tias lawv tus tub los tiag tiag lawm no ces hais txog ntawm kuv tus hluas nkauj thiab kuv wb ces yeej tsis tshua tau sib cuag lawm. Ua ntej thaum lawv tus tub ntawd yuav los ntawd ces muaj qee zaum kuv hu xov tooj mus rau kuv tus hluas nkauj, es nws ho tawm mus hauj lwm lawm es tsis nqa xov tooj ntawd ces yog tias nws nyiam los mus txais tau. Nws nyiam noog zoj lub suab ua cas yog kuv ces tus niam yeej txawm, hluas nkauj no niam yeej hais txhua tsav txhua yam uas yog hais los mus txiav rau kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb txoj kev hlub xwb. Vim rau qhov lawv cov laus tsis pub yus sib tham lawm ces txawm hais li cas los lawv yeej hais los mus xaus rau qhov ntawd xwb. Tab sis nim yog kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb sib sib nco tag zog li, es wb thiaj sib peem niaj hnub sib tham los txog ntua lub sij hawm ntawd. Los rau hnub thib peb no los no ces kuv tus hluas nkauj no nws twb ho tsis tau tuaj mus ua si lawm. Vim rau qhov tus kwv tij uas yog kuv tus hluas nkauj no nws tus txiv twb los txog lawm, ces nyob rau ntawm kuv tus hluas nkauj no niam thiab txiv lawv thiaj tsis pub kuv tus hluas nkauj tuaj mus ua si. Los rau lub nyuag sij hawm ntawd los, ces kuv tus hluas nkauj no niam thiab txiv nrog rau cov kwv tij txawm muab kuv tus hluas nkauj yuam yuav lawv tus tub no. Lub sij hawm ntawd ces kuv tus hluas nkauj no nws yeej chim kawg nkaus li, vim rau qhov ib txwm yus yeej tsis tau pom thiab yeej tsis nyiam hlo li. Tsis tas li ntawd los yus twb muaj ib tug hlub zoo zoo sib sib hlub sib sib nco lawm, es cia li muab yus yuam yuav tej tug nyiag uas yus twb tsis tau tham dua thiab tsis tau paub dua hlo li. Lub sij hawm ntawd mas mob siab tshaj plaws li os ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es cov niam cov txiv nrog rau cov hlob cov ntxawm tag nrho nyob rau lub sij hawm ntawd txawm tsis hlub yus hlo li cas. Es tus twg los yuav qees kom yus yuav xwb, yog yus tsis yuav ces txawm yuav muab ntaus li tej dev tej npua ntag. Yus niam yus txiv kiag los tseem yog tus ua heev tshaj plaws rau yus thiab. Yus twb vam thiab cia siab hais tias thaum yus kawg kev los yog tias muaj kev nyuaj siab ces tsuas tshuav yus niam thiab yus txiv xwb. Tab sis nyob rau zaum no cas tus ua rau yus nyuaj siab tshaj plaws ces tseem yog yus niam thiab yus txiv ntag. Thaum yus lub neej poob rau ntu no mas ua rau yus nyuaj siab tshaj plaws hlo li. Kuv thiaj tseem xav hais tias ua li ntawd ne nyob rau lub ntiaj teb no es yeej tsis muaj txoj kev ncaj ncees rau yus cov me tub me nyuam los mus xaiv kev xaiv txij xaiv nkawm hlo li los. Es txhua txhua tus no ces tseem yuav mloog niam thiab txiv hais xwb, es niam txiv hais kom yuav tus twg ces ho yuav tus ntawd xwb no los. Es nim cuag nkaus li peb tsev neeg los yog hais tias niam hlob txiv ntxawm tej me tub me nyuam, lub sij hawm los mus xaiv txij xaiv nkawm ntawd es yuav yog cov niam thiab cov txiv xaiv rau txhua txhua tus xwb los cas. Raws li kuv pom no los twb tsis yog thiab. Es nim cuag nkaus li txhob txwm rau kuv ib leeg xwb. Es lub sij hawm xaiv txij xaiv nkawm no los thiaj muab kuv yuam cuag nkaus tej dev tej npua xwb. Mob mob siab nws thiaj tau hais li ntawd. Nyob rau lub sij hawm no no ces cov niam thiab cov txiv nrog rau kuv tus hluas nkauj niam thiab txiv lawv txawm muab kuv tus hluas nkauj no nws hais ib hnub yuam yuav nws tus txiv ntawd. Tab sis kuv tus hluas nkauj no nws tsis kam ces nws quaj quaj kawg nkaus li. Thaum ntawd los nws niam thiab nws txiv lawv txawm muab nws lub xov tooj txeeb cia lawm thiab. Nws los thiaj hu tsis tau rau kuv, ho hais txog ntawm kuv los kuv yeej tsis paub hlo li thiab. Ces lawv hais ntev los hais hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj, ces kuv tus hluas nkauj no los nws nyuam qhuav hlob xwb ces hnub nyoog los tseem me thiab. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd ces cov laus ua heev thiab ntev xwb ces quaj li quaj xwb, yeej xav tsis tau ib yam dab tsi hlo li lawm. Thaum ntawd ces nws thiaj tau xav hais tias txawm li cas los kav liam, es qi muag nthi pem ua neej, tsuas yog ua rau niam thiab txiv muaj kev kaj siab xwb ces kav liam. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus hluas nkauj thiaj lees hais tias li ntawd ces yuav. Tom qab ntawd lawv thiaj tau ua tshoob ua kos tag. Ho nyob li ntawm kuv ces haj tseem niaj hnub tos hais tias ua li cas zaum no es kuv tus hluas nkauj nws yuav kaw xov tooj ntev ua luaj li. Hu los hu tsis laib hlo li thiab sau ntawv los kuj tsis laib hlo li lawm, puas yog tias pw teb es tsis nqa xov tooj mus thiab ho tsis muaj fais tsis muaj xa nyas es nws thiaj li tsis tau teb kuv xwb. Los tos hnub dhau hnub hmo dhau hmo, kuv nim xav hais tias hnub no tsis qhib lawm ces tej zaum tag kis nws yuav qhib xov tooj. Nim tos ib hnub dhau ib hnub, ib hmo dhau ib hmo, ua cas twb los tau ob peb hnub tom qab no lawm. Nyob rau hnub ntawd uas yog kuv tus npawg uas thib nrog kuv mus saib kuv tus hluas nkauj uas yog hnub Valentine's Day es nws yuav ib lub paj coj mus rau nws tus hluas nkauj uas yog kuv tus hluas nkauj no nws tus phooj ywg ntawd, nws txawm hu tuaj thiab hais rau kuv tus npawg wb hais tias, ua li ntawd kuv puas paub kuv tus hluas nkauj no nws twb mus yuav txiv lawm. Thaum ntawd kuv mam li tau teb nws hais tias, es yog dag los yog tiag, ib txwm kuv tus hluas nkauj no nws twb tsis muaj hluas nraug hlo li thiab. Raws li kuv paub mas nws kuj muaj kuv ib leeg xwb, es ua cas nws ho mus yuav txiv sai tag npaum li ntawd? Puas yog hais tias nws dag kuv xwb? Nws thiaj txawm tau teb rau kuv hais tias, twb yog nyob rau hnub ntawd nyob rau ntawm koj tus hluas nkauj ntawd nws niam thiab nws txiv lawv cov neej tsa nyob rau puag sab tim ub, lawv tus tub tiv los txog nyob rau hnub ntawd, Cia li thiaj tau muab koj tus hluas nkauj yuam yuav lawm, koj puas paub lub sij hawm ntawd mas nws quaj thiab nrhiav koj hu koj kawg nkaus li tab sis tsis muaj leej twg pab nws. Thaum kuv hnov li ntawd mas ua rau kuv mob siab kawg nkaus li. Kuv thiaj tseem xav hais tias yog tias yuav txiv tiag tiag lawm es txoj kev hlub ntawm kuv thiab nws txawm yuav tag li no lawm xwb ntag. Thaum ntawd mas ua rau kuv mob siab tshaj plaws li. Thaum ntawd mas hnov mob siab tiag tiag li na. Kuv hnov kuv lub pob ntseg ces nrov zeeg no lawm xwb. Ho hais txog ntawm kuv lub siab ces hnov dhia ib teg ib teg. Ho kuv cev nqaij daim tawv ces ib sij ce fwm tag ib ce fwm tuaj xwb. Thaum ntawd kuv mloog ces hauv lub ntiaj teb no zoo nkaus li ntsoog tag nrho twb tsis tshuav dab tsi zoo hlo li lawm. Los rau lub nyuag sij hawm ntawd ces kuv txawm chim chim kawg nkaus li. Kuv thiaj li tsis tau pais kawm ntawv lawm nyob rau as thiv ntawd na. Ces kuv txawm los mus pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd cog daim teb pob kws uas yog lub sij hawm thaum txog npus ntawd peb tau mus nplawm quav nroj ntawd lawm. Thaum ntawd los ntuj kuj los los nag lawm thiab ces zoo zoo cog pob kws kawg nkaus lawm. Kuv thiaj li mus cog pob kws mas lub sij hawm thaum ntawd uas yog nce mus rau puag pem luag teb, es tig tuaj rau puag nram qhov qis qis uas yog tej zej tej zog nyob rau puag nram no, mas yuav pom dav dav tag nrho rau tej zej tej zog nrog rau lawv tej liaj tej teb uas nyob rau theem qis qis puag nram no. Yuav pom neeg ua tej liab pes vog rau txhua txhia qhov chaw. Nyob rau tej suam tsis ua teb no los me nroj tsuag hlav mos nyoos ntsuab xiab suab kaj suab noog quaj zom pes zawg. Nyob rau tej hauv hav los yuav pom pom huab tas zog mas ua rau kho kho siab tshaj plaws li os kuv me nkauj Hmoob. Tom qab thaum nkawd sib yuav tsis ntev ntawd xwb ces nkawd kuj ua tau ntaub ntawv rau kuv tus hluas nkauj no lawm. Dhau ntawd ces nkawd kuj tau tuaj mus rau sab teb chaws ub lawm. Ho hais txog ntawm kuv ces nyob rau ntu ntawd ces kuj tseem chim chim thiab kho kho siab tag zog li. Ces peb tus xib fwb no los nws kuj tuaj hais rau kuv ob zaug nkaus lawm hais tias kom rov qab mus kawm ntawv. Ces nyob rau zaum thib ob ntawd kuv thiaj txiav txim siab hais tias li cas los kav liam, ua ib siab mus kawm ntawv lawm xwb. Thaum ntawd ces kuv thiaj txawm niaj hnub mus kawm ntawv uas yog twb kawm ntawv tag nrho nyob rau mos xya ntawd lawm. Tag ntawd ces twb los mus rau ob xyoos tom qab no uas yog nyob rau xyoo 2018 twb yuav luag nce mus rau 2019 ntawd lawm, uas yog lub nyuag caij nyoog puag thaum lub 11 hlis ntawd es yuav rov qab los noj peb caug ntawd dua. Ua cas nyob nyob muaj ib hnub thaum tsaus ntuj ntawd, kuv thiaj tau muab kuv lub xov tooj los mus qhib saib, ces kuv txawm nkag mus rau tom Facebook tod ua cas tseem muaj ib tug fev tshiab tshiab uas yog thov kuv ua phooj ywg. Yog li ntawd kuv thiaj li nkag plaws mus saib ua cas lub npe nws ho sau hais tias Nkauj Ntsuab Lis. Ua rau thaum ntawd kuv hnov lub npe dheev li ntawd xwb ces kuv tseem nco txog hais tias ab cas lub npe no es ho zoo li ib tug neeg uas kuv twb paub dua los lawm, nws lub npe ho thooj thooj li ntawd thiab. Kuv mam li xav tau tias ub tsam yog kuv tus hluas nkauj puag thaum ntawd ne. Tom qab ntawd kuv thiaj li tau nkag mus saib nws li duab me ntsis hauv, tab sis lub sij hawm ntawd ces nws thiab kuv wb ho tsis tau ua phooj ywg hauv Facebook ces kuv mus saib nws cov duab ces txawm tsis pom tag thiab. Yog li ntawd kuv thiaj tau mus txais nws ua phooj ywg nyob hauv Facebook hauv, tom qab tib pliag ntawd xwb ua cas kuv swb mus swb los ho pom nws tso duab nrog rau nws tus txiv thiab nws ob tug me nyuam mus ua si nyob rau tej qhov chaw zoo zoo nkauj, xws li mus rau tej lub nroog loj loj uas yog muaj tsev zeb tsev tsua uas yog ob peb tshooj thiab zoo zoo nkauj kawg nkaus li, thiab ho mus rau puag pem tej toj siab uas yog roob hav tej zoo zoo nkauj txias zias xwb, muaj dej poob tsag tej, muaj tsiaj ntau tsav ntau yam. Pom nej mus ua si li no es nej thaij duab li no rau hauv mas kuv pom mas ua rau kuv khib thiab mob siab tag zog hlo li os kuv qub hluas nkauj. Es twb tsim nyog koj thiab kuv wb sib tham sib hlub puag thaum ntawd los, es tus nyob ntawm koj ib sab ntawd es twb tsim nyog yuav yog kuv, ho nyob rau ntawm cov me nyuam los yuav yog koj thiab kuv wb li me nyuam. Tab sis txhua tsav txhua yam es nws yog tau xav lawm xwb. Los rau niaj hnub no es yog pom koj mus phoj duab rau hauv Facebook, pom koj nrog rau koj tus txiv thiab koj cov me nyuam mus ua si rau ub rau no mas mob siab tiag tiag no li na. Qhia rau koj paub li ntawd. Tom qab thaum kuv txais kuv tus qub hluas nkauj no ua phooj ywg hauv Fev tag ntawd los rau li 30 nas this tom qab no xwb, ces kuv tus hluas nkauj no nws kuj tau sau ib tsab ntawv tuaj rau kuv hais tias, ua li ntawd kuv puas yog tus txheej uas yog nyob rau sab ntuj puag thaum ntawd, es nyob rau sab teb chaws ntawd hu li no thiab ua li no mus rau li no li no, nws kuj piav piav li ntawd. Ces kuv txawm teb hais tias yog kawg, ua li koj ho puas yog tus ntsuab thaum ntawd nyob rau teb chaws ntawd thiab? Nws thiaj tseem tau qhia rau kuv hais tias yog kawg. Nws thiaj tseem tau hais rau kuv tias eb, ntev ntev no lawm es tsis tau sib pom thiab tsis tau sib hu sib sau ntawv hlo li. Nyob li ntawm koj ne ho mus ua neej zoo li cas lawm? Ho nyob li ntawm kuv ces twb laus lawm os, twb mus muaj ob tug me nyuam lawm, thiab tsis tas li ntawd los kuv tus txiv nws kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li. Ua li ntawd ne, nyob ntawm koj ne ho puas tau yus poj niam thiab ho muaj pes tsawg tus me nyuam lawm? Kuv tus hluas nkauj nws txawm noog li ntawd rov qab rau kuv. Kuv txawm teb hais tias zoo lawm os, tsuas yog koj mus tau ib lub neej zoo zoo ces nrog koj zoo siab lawm. Es kav tsij rau rau siab ua koj lub me neej, es niam pog thiab txiv yawg nrog rau niam hlob txiv ntxawm kwv tij pem toj nram hav txhua leej txhua tus thiaj li muaj kev cia siab thiab vam khom hais tias lawv tau ib tug me nyab zoo zoo tag zog li. Dhau ntawd lawm nyob rau ntawm koj tus txiv los thiaj yuav ib qho chaw vam khom rau koj neej koj tsav los yog koj niam koj txiv lawv. Es lub sij hawm nyuaj siab no los lawv thiaj tias ob tseem tshuav kuv tus me muam los yog tias tus me yawm yij nkawd, los yog cov niam cov txiv yuav hais tias tseem tshuav kuv tus maiv thiab kuv tus vauv nkawd. Es tej neej tej tsav tej kwv tej tij yuav cia cia siab rau yus mog. Kuv thiaj txawm hais ntxiv rau kuv tus hluas nkauj hais tias es zoo siab os, hnub no tau tuaj mus pom koj thiab koj tus txiv nej lub neej zoo zoo thiab sib sib hlub lawm. Es yog li ntawd sib sib hlub nawb thiaj li tsim nyog yav tag los koj thiab kuv wb sib sib hlub tsis sib tau os. Ho hais txog ntawm kuv no ces kuv twb yuav poj niam lawm. Tsis tas li ntawd xwb, ntawm kuv poj niam wb los kuj muaj ib tug me nyuam lawm. Tom kawg no kuv tus txiv ntxawm no nws kuj hais ib qho ntxiv hais tias, hais rau koj uas yog kuv tus me qub hluas nkauj, yeej paub hais tias txoj me sab sij huam dab neeg no yeej yuav mus nrov txog koj xwb, yeej yuav muaj hnub koj hnov xwb. Tab sis tsis yog hais tias xav rhuav koj thiab koj tus txiv nej lub neej. Nim yog sib hlub ib zaug es sib sib hlub tsis sib tau es mob mob siab tas zog li. Twb xav hais tias cia kav liam tab sis nim yog mob mob siab tas zog li. Twb ua ua los txog niaj hnub no los lub siab yeej tsis nqig hlo li thiab es thiaj li tau muab piav rau saum huab saum cua no lawm. Es txawm li cas no los ho thov koj zam lub txim pub thiab os mog kuv tus me qub hluas nkauj. Tus txiv ntxawm ntawd nws kuj hais li no thiab. Nyob li txoj ntawm no los tus txiv ntxawm no nws kuj muab tuaj txog li no xwb ces kuv kuj ho yuav muab piav los mus xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom mloog uas nej caum kuv puag nram pov los ti pem ntsis no, tom qab nej mloog tas lawm txawm tias tsim kev lom zem tsis ntau rau nej los yeej me thiab. Tsis tas li ntawd xwb, ua tsaug uas nej tseem qee zias nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis caum kuv puag nram pov los ti pem ntsis no. Es ua ntej yuav xaus no, kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tub npoj ntxhais hluas txhua leej txhua tus tseem noj qab nyob zoo. Es nej ua dab tsi los thov kom tau raws li siab xav, khwv nyiaj khwv kub los thov kom tau raws li siab ntshaw, ua txhua tsav txhua yam thov kom muaj yeej xwb os mog. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws tseem yuav sib ntsib nyob rau daim yuav los tom ntej tom no thiab os mog.